Заманалар булган илгәре, булган илдең батыр улдары, башы етмәслек эштәр эшләгәндәр. Бөтә галәм белгән уларны, гомер буе йөреп яузарда. Йыйган улар һанһы дустарны, йенгән улар бик күп батырларны. Кырган улар һанһы дошманды, курыкмагандар сихырсыннан. Аждаһылай усал явыздан, ен-пәриден, нәкир хәйләһенән, йылан сәсә торган агудан, рухым күтәрелде, минем дә, эйәрләнем, мин дә атымды, дошман сафын тармар итергә, изге яуга уҡта ятылдым, мин ҡыйраттым дошман сафтарын, 300 дошман һөжүм иттеләр, бик күптәре аяк астында, кәүдәләрен тупрак иттеләр. Явыз дошман, явы эсенән, атын алып сыҡтым аҡланға, аҡландағы йылға ситендә, ултырып, тәсбих әйтеп Аллаға, изге яуға тағы барам мин, азатлыҡ һәм шөһрәт табам мин. Афарин!